Ikirato kinukura amaze kucumva wewe? Ibaza ikirato wambara n'amasogisi. Ico ni ca kirato kitari iciwawe. Barya abantu bakunda kwambara ibirato vyinshi, ni vyiza yuko wambarana amasogisi, kubera hariya muri kirya kirato uhakura ingwara, hariya uhakura iyindi mikoshi, hariya urumva utegereza kwambara isogisi kugira ngo bigende neza, kugira ngo ca kirato wambara buri munsi nticandukirwe. Rero kwambara ikirato kinini ya samakosa. Je nibaza kweri ngaho na sikosa. Ikirato naco gito kirababaza amaguru, kirakomeretsa amaguru. Ikirato gito kiranduza ingwara, ugasanga uranduye. Kirakurya, usanga ufise n'amabavu. Rero ibi kwambara ikirato gito ufise ikirenge kinini, je nibaza ko ari mu n'ubwicanyi. Kirya kirato rero kirya kiragoye. Abandi nibaza ko abajene benshi mwambara ibirato. Ivyo birato n'ibirato vya mbere bigerageza umujene. Usanze ari kirato nk'ico kimeze uko, wapi? Wapi kweri, gusa nyene hari igihe nyene burya iyo ari kirato cawe nyene ukunda utegerezwa kwambara, hari igihe ushirako agafukamunwa nyene. Guys, vous allez très bien, mumeze neza cyane. Uyu muntu bamwita Master Key. Master Key. Master Key je namuzanya kubera iki? Yaririmbye indirimbo yitwa ngo Ikirato. Ikirato. Ewa aratanga na adresse aho kuri Kirato kabisa, wewe ko ari kumusaga. Ati wewe nimuvuye hehe? Fatira agafire kumusaga ndakwereke. Abana beza batanga ibirato, ewana wigera makushimye. Uranze ko umuntu agiye mu isoko arafata ikirato cambera akipima ngo je ngo nimero ngo 40 kweri, ngo je murambona umengo ngo ihora injya, ngo reka mpime nimero 40, ngo reka mpime nimero 42. Urumva akaguma yigera rengo kumusaga, niyo hari ivyo birato vyo kwigira. Master, umeze neza? Fresh sana man. Ndi fresh? Yana ndi dori. Ikirato cawe ni fresh, kimeze neza. Wakibonye? Ikirato cawe kimeze bien? Wakibonye? Kiragendeka, kiragutse? None ntavyibona. Oya, urego urashobora kuba ucambaye uko, ariko twe ntitumenye indani yuko cagutse canke kikurya. Hari umuntu agenda amano yayazinze. Amano yayazinze, we ntiwibaze, ntumenye yuko ikirato kimujya, ukabona gusa umenga ariko aragenda naho arahwereye. Bon, je numva kinkwiye tu. Ikirato kirankwiye vraiment, none ko numva kitandoka. Ni bien. Ni fresh. Wewe wana namahoro menshi, wewe imisi ngaye kugira ucambara ikirato cawe. Bon, ikirato ciwanje je sinigera. Oya. Je ndagenda nkavuga kuko size yiwanje bisanzwe izwi. Ndavuga ni je ndabira size nimba ari 42 bakandabira iyo nyene. Nimba ari 45 je bizwi. Bampaye bambwira ati ni 45. Ebana cangenda. Banzi ko kinkwiye, sininda kurinda gucomeka ngo ni. Nturinda kubaza ngo urabona uko ikirato ngo. Ingeso yo kwigera siyo ahubwo n'abayifise mu yihebe. Kirazira kwigera ikirato. Oya, namakosa. Makosa nyabaki. Yo ni tegeko rishasha y'uno mwaka. Mu gihe ryavuyeho iryo tegeko, mu gihe no mu isoko n'impuzu usanga umuntu yandize impuzu bijya babimanika hejuru akazimanura zose maka azihejeje. Kuvyerekeye ikirato rero kuri uno muri uno mwaka wa 2025 kirazira kucigera. Kirazira kucigera kuko ni mwebwe mutuma amahano agwira. None kandi sha umengo ari umuntu ashobora kwigera ikirato usanga afite ikirenge kinini. Hari n'abambara ibirato ugasanga ntiyoga, ugasanga agwaye imvunja ku maguru. So gene kwambara ibirato na bice biguma mu iduka, kandi bajye babidandaza nabo hageze ko agenda hageze ko abidandaza ntarinda kubimesa, kuko kugenda ubimesa kenshi niko bita quality. Rero urumva nawe uca ugenda wigere, tusinzi iyo wavuye guhonyora mu bishanga, nta muco ushira hajya abandi bazoze bigere. Ibintu vyo kwigera mu bihagarike guys. Ngira rigeze kwambara ikirato numva kiranuka. Nindi mvuga ati none iki kirato ko ari ca baro, none uwacambaye yarameze gute? Iyo accident se wenyene imaze kugushikira, ibirato vya baro vyose usanga binuka. Ngorane. Kiretse urondeye vya magazi. Magazi. Magazi kubera niwe witabura mu isashi. Camagaze ni nari usanga cagutse, ni kiba caguwe niki? Oya, camagaze cagutse. Kiba carakozwe. Erega reka ndakubwira. Ni ryari ikirato caguka? Ni mu gihe ufise ikirenge gito kidakwiranye n'ico kirato. Biba biri clear. Niho uvuga uti ikirato kiragutse. Oya, ari gihe nimero usanga je nka je nambara nimba ari 40. 40 ugasanga yaragutse kandi ari nimero yawe. Oya sivyo. Iyo ni mage. Ivyo mu matwo bifata ko ari ibintu biri réel. Ugasanga ndinda gukura amarase. None master hoho kwambara ikirato n'amashisheti ivyo ni vyiza canke ni bibi? Kwambara ibirato n'amasesheti. Kwambara amashesheti kugira wambare ikirato. Ayayayaya, rero biraza kungora kubera abajene bo muri kino gihe. Birato bavyiyambarira uko nyene. Vyambara uko nyene kweri. Ni nkuko n'abakobwa benshi abirato ntibabishira muri ambaraje babitwaye. Usanga muri kino gihe usanga muhuye yana indani kigara kiba kigaragara. Nta ambaraje ashirako. Agenda uko nyene. Kandi nivyo bigezeho bakubwira ati ni iterambere. Ubwira none we gute? Muhura yigendera uko nyene atani kwerekana manore nta nyabutata ashira munsi. Oya. None wewe rero ati ntushobora gusigura ingene umuntu yoshobora kwambara ikirato n'amashesheti, nta nsiguro ugira wewe kuri wewe. Oya, bon, je nibaza ikirato wambara n'amasogisi ico ni ca kirato kitari ici wawe. Bajya abantu bakunda kwambara ibirato vyinshi, ni vyiza yuko wambarana amasogisi kubera hariya muri kijya kirato uhakura ingwara, hariya uhakura uyindi mikoshi, hariya urumva utegereza kwambara isogisi kugira ngo bigende neza, kugira ngo ca kirato wambara buri munsi nticandukirwe. Muga nyimbuzi neza yuko ushobora kwambara ikirato kinuka ugasanga n'ikindi wahora wiyambara ugasanga ico kinukira gitera ibibazo. Hari ingwara ziba ziri kura muri aya maguru twa ducomeka, hari usanga hari ingwara hariya ucuzana ari muri ca kirato citekaniye muhira kitigira kinahava, ugashiza ugacomekamo ngo uri kurambara ebani barabi bariguye ucudgitera izindi ngwara kandi ico citekaniye kitigira kinava no muhira, ugasanga uri kura uracandukiza. Rero uri conseil ati ni vyiza rero waronse ikirato hirya cambiza mbare n'amashyi, ahubwo no kukironka si vyiza kugute cabonetse naho ntabwo batubwira bikiwe bisiga bigenda atananya butatu bijya nizo bibakwegera rero ugatanya butatu biriyo bica bibakwegera ugasanga mwakoze amahano. None wewe nuwihangana. Ego nk'ubugira wambaye ikirato kumva kiranuka ya cabigenda gutse bigenza. Haro ni ikiganiro kigomba gihagarara kubera kirato kinukura amaze kucumva wewe. Uya ari kinakora tukinuka urinda gushira mu amazuru n'ikindi kirato gusa umuntu acinjira mu nzu gusa uzumva inzu yose inutse kirato. Kijya kirato rero kijya kiragoye. Abandi nibaza ko abajene benshi mwambara ibirato. Ivyo birato n'ibirato vya mbere bigerageza umujene. Usanze ari kirato nk'ico kimeze uko wapi. Wapi kweri gusa nyene. Hari igihe nyene burya iyo ari kirato cawe nyene ukunda utegerezwa kwambara. Hari igihe ushira ko agafuka munwa nyene uko ibintu bikabanda. Ukihangana none gashaka ko atari none ko atabari ico. None ko utaburi erega hari igihe abari kirato ukunda wa mugabo. Sinzi kumaze kubibona. Nabo ufise ibirato 100. Hari ikirato kimwe usanga wamamwo kandi ico kirato gihera kare. Ico kirato usanga ugikunda misi yose iyo wambaye nico wiyumvira. Rero ico kirato akenshi ugikunda nturi bugite. Uri oblige kucambara uravuga uti ebana ni yare reka nihangane shireko agafuka munwa basi vyumye mugabo. Ariko bavuga bati ngo nta banga ryuwagize. Je ntumbaze uwo muntu nawe turahura. Nta banga urumva mu bisanzwe kirenge cyose nawe niyo usanze umuntu ugibona umuntu ari miguru cini kwera atakirato yambaye vraiment urayi ko abashisha umuntu atambaye ikirato. None kera ko tutavyambara abantu ba kera basokuru bacu ko batambara ibirato baravyambara none twabayeho ntibambara ibirato kera urazi twabayeho gute umurundi wa kera agiye imanamba hano bita imanamba urahazi imanamba oya nahonze nahantu urazi bon ntiyabaho ni mu Buganda urabona kujya kuntu bagiye bushitse yo umurundi kugira bamenye igitigiri c'abarundi binjiye mu Buganda baca babaha amanimero bababwira ati take numbers bakabaha amanamba umurundi yumvise yaguma yumva ibintu vya namba bigaruka ndagiye manamba niyo baza kurangura kiyagiye nta birato bari bafise bana bagenda bambaye ingata bafata zijya ngata bakabohera ku birenge iyo barushe gaca batambuka ntibambara ibirato kera karato kambagwa ku munsi mukuru mon frère aha naho umusore ageze kubaka kibona kajembe getesha ubundi aho hambere hahise umuntu wa kera kirato ni wapfa kucambara frère urinze ucambara naho hari nabo bafatira tutegezo kucambara kera n'amatinya gucambara. Bariruka. Basanga babugaraniye mu nzu n'ikirato. Koresha umwanya, ambara ikirato, turahomba. Merehe. Yahise. Quelle suite? Où est la suite? La suite, c'est qui? Urumva ubwo ibintu vya kera ukuntu vyari biri, vyari biryoshe, kuko vyaratuma Umurundi aguma ari Umurundi. Ya, ntivya urumva uri umujene wategerezwa kugendera kuri gahunda y'umuco w'Ikirundi. N'ababyeyi. Niba bakubwira ati kwambara ibirato n'amakosa, n'amakosa. Uze urabe kera. That's example. Kera barababwira abakobwa bati: "Wewe wa mukobwa we, hakagira umuntu wambika ikirato, ico kirato kikagwira, tukagufata inda ivyimbye, basha wewe ikintu kizokurikira tuzoca tuguta mu gisumanyenzi." Ego, kandi Ntibakwemerera gusubira mu muryango mu gihe wahaze wambaye ikirato ugahaga. Yana urumva umukobwa abonye umuhungu, yaturushika umuntu ati: "Ngaho ndabonye igikoko," kuko yabaze ati: "Ndabonye urupfu." Urumva uwo muhungu bahiraye akamuha ikirato, ibara ryaba riguye, yaca yiruka ati: "Yo, ibara riraguye." Cengira nuko abantu bari bakiri bake. Bon, oya, ntibari bakiri bake, ahubwo gusa hariho imico, baririnda kugira ngo ibintu ntibibe akajembe. Ntibiyangare Ariko rwose. urabona bamaze kubireka. Uno munsi urabona ko ushobora kuba uri umuvyeyi mu nzu, ugasanga ufise abana batanu b'abakobwa, bose bafise inda. Bamwe baravyaye, umwe yavyaye babiri, nawe ufise iyindi nda. Ufise inda, Kandi mama afise inda n'abana bafise inda. Mwese muratwarira Bose ivyo. ibirato baravyambara. Rero master, kuri Yo. babamesha bacu rero, ni vyiza kwambara ikirato kikukuye canke kikuroka? Ikihe kirato kiryoshe kwambara? Bivana n'ikirenge ufise. Oya, ufise ikirenge basi dufate Je no guhanura ufise ikirenge gito. Gitoye, ugasanga wahuye n'ikirato kinini cagutse. Bamaze kwaguka. Oya, aho curondera ikirenge. Oya, rega ubimenya ariko wacambaye. Ubibona ahubwo ugomba ucambara. Kugira ari ukungene kirashobora kukibona utaracambara. N'ikirato. Wacambaye ari wumva ati: "Ah, iki kirato ko ikirenge kidashika amano." Amano ko numva umengo ndafite ndaha imbere. Numva umengo bado. Utaracambara ntavyo ushobora kubona. Ikirato uza kubona ko kitagukwiye ari uko ucambaye. Ukikirabisha amaso, rega hari igihe usanga wibaza kume dufata ngo je nambarira size ya 45, ugasanga mw'iyo minsi yari iheze utaja kugisuma, ugasanga wasigaye urakura, ntucambarira 45, wambarira 46. Muri ico gihe ntushobora kubibona udashizemo ukuguru. Shiramo ukuguru kwanza wumve, ntubona ko cagutse. Je nibaza mu vyo kwambara ibirato, hariho na kera baratugurira ibirato binini, bakavuga ati: "Wewe uzokuriramo." Ego, uzorikuriramo kabisa. Vyose niyo principe kera. Mu Niba bisanzwe rero numva ari bon dukurikize ya migenzo ya kera kubikuriramo rero. Niwe bakugurira ikirato, uravuga rega n'impuzu bariko baragurira umwana, ntibamugurira imwe imufasha, Oya. bamugurira imwe Nini imurekuye kugira ngo uko azoyikurire. azogenda akura ayikuriremo, ntizo murenge agikura. Rero kwambara ikirato kinini, Ya, samakosa. je nibaza kweri ngaho na Ariko sikosa. ikirato naco gito kirababaza amaguru, kirakomeretsa amaguru. Ikirato gito Kiranduza ingwara, ugasanga uranduye. Kirakurya, usanga ufise n'amabavu. Rero ibi kwambara ikirato gito ufise ikirenge kinini, je nibaza ko harimo n'ubwicanyi. Yego, vraiment. Mu bisanzwe uri kuri ico umuntu. Kingorane rero mugani wawe, nta banga ry'umwambazi. Iryo ry'umwambazi, vraiment. Aramutse ashaka kwambara ikirato, Asa kibe gito, kibe kinini. Haro nabo numva ngo arakubohera ngati je numva ntambaye ikirato. Ni itegeko. Kandi arabajene bameze uko. Mu bisanzwe s'abajene bameze uko, mu bisanzwe ni itegeko. Ndakurahi, ugasanga nyene yakuboheye ahantu. Umwambazi yamaze kubona ikirato, ikirenge cyamaze kwitegurira n'ishesheti, Kwambara. yamaze kwambara n'ishesheti, aho nukuri ishesheti kurikura kuri ivyo bintu Aho urumva rero yuko bitaryoshe. Aho rero jewe ku bwanje je nibaza yuko ari amakosa. Aya. Ega rero n'abahungu bafite ibirato. Abahungu bafise ibirato? Iyo migenzo ni iy'Iburaya. Oya, Ariko nyine ikirato je ndabazi, ndabazi no abahungu bafite ibirato. Abahungu bafise ibirato? Kandi abandi bajama bavyamba. Burya gaje ndamaze kubona abantu nk'abo. Ndamaze Bariho. kubona umuntu anyandikira nyene ari sérieux. Ati: "Nkeneye ikirato." Oya. Ngo nkeneye wambare. Ukazona umuntu ngo hajya je ngo nagukunze, sa urakomeye neza canke Ndakeneye kwambara. Bakuroze. Ati: "Je ndakeneye unyambike iki, je ndakeneye vraiment tuzobonane nambare ikirato." Ngo: "Jewe nagukunze nageze iki." Mbega hajya umuhungu arafise ikirato? Bo barazi ikirato iyo kiri. Ega rero ntubona ko Aha tuvuze ko isi yaheze tuba we tubeshe. ntubona yuko twe ikirato cambarira ino, hari abandi amarase bamanza kuyakurako, bacisha ikirenge no ku marase. None aha. Aha tuvuze ko isi yaheze tuba tubeshe kweli. Gute kwambara ikirato ni icyaha? Ikirato, umuhungu arafise ikirato. None kirinze kiboneka, ega caravumbuwe, rega ibintu byose byaravumbuwe. None umuntu yabivumbuye yarafise ubwenge bungahe? None gakoresha umwanya. Wewe ufise ubwenge bubiri, hama ukavumbura ikintu, je mfise ubwenge butatu. Noza kuraba ico kintu c'ubwenge bubiri kweli. Mba ndiko ndakwababa nawe ndagushikire ndabe neza yuko none urashigikiye ico kintu caravumbuwe kirahari. Wewe sindagishigikiye ariko caramaze kuhaba, urumva kiriho. Kirahari mugani arafise ikirato tuza kuvyemera. Na je nta kirato mfise kweli. Je uriko urambwira ivyo bintu mba numva umengo sindagutaho. Yura je ndazi ko gifise ikirato. Jewe ikirato. Jewe uyo muntu yakwandikiye uramubwira ati welcome, urabe ko atazokwambara. Jewe erega ahubwo ugize n'Imana sindakublock. Ni bya birato usanga umengo ni bitoyi. We warafise rukungene amashesheti abanza kuyasiga nk'amamesa canke iki amashesheti direct. Aho ugize Imana sindakublock unyandikiye. Uba wasenze. Kuko sintahura umuntu w'umuhungu ashobora kumbwira ngo nagukunze. Ico kintu nikibaho. Nurubaho erega urukundo. Je kwanza je no kukuraba uri umuhungu. Umvumbwiye ngo yangu ngo ndakurira déplacement urasara wewe. Undira déplacement y'ibiki? Kuje kumuramutsa. Aho umuhungu azokubwira ati ngo ndakurire cutinya. Ivyo vyonyene tubizi ku bakobwa ko ushobora kumubwira uti ngo ndakurihira kuko ni care. Jumpa care gute? Je nk'umuhungu nk'ubu nkaza numva umugiye ngo ndagukumbuye. Oya nigikunda. Oya ari umupeti twa best ayahora abwira abajama banje ngo vipi bro ngo urashaka kukumbuka ngo nyuma ni ngo nije tushinde yote. Mama we. Ngo twirirwa n'umunsi. Uwo ntarahura na PDD. Ashobora kubwira ibintu nk'ibyo ngo ndagukumbuye. None wowe master kuri ki abakobwa ari bo ari twebwe tusaba ibira kwambara ibirato cyane ariko akaba aribo bakoma induru. Sa? Kuri ki twari dusaba ikirato cyane ariko abakobwa bari bo bakoma induru. Nimwe musaba ikirato cyane. Cyane. Ariko abakobwa nibo bakoma induru. Gukoma induru bisigura kubabara. Uri kurambara ikirato. Bisigura kubabara. Sinzi. Je mpora numva umengo ko je ari umutipe yahora pazi ngo ariko arambara ikirato. Naratwara ugutwi. Je nkabona niwe yatigise yasimvye kuzana agafanta yakubuye yagizene urumva yagiye kuri ha déplacement yateguye udufiriti ariko nkaza numva uri karatakamba. Nutasavye ikirato. Utagisavye. Uwagitanze ni watakamba. Ni watakamba. Ivyo vyo tubihe ihe phenomene. None waramubajije impamvu yagenze. Nse ndavyibagira umva naciye nkera umva je nacenja guhamagara abaje umutekano ati wa muze mutabare burya hari ibindi birato mengo nimwe vy'abana biguma bizwiragira bwa buntu best mubuswira. Ati muze mudutabarize. Jewe sinibaza je nibaza ngira ngo none nuwo wenyene wumvise bigenda uko canke nabandi nuko. Nabandi hariho nundi yambwiye ati mani jikirato canje kwe sinocambarira ahantu hafi y'abantu. Kubera ingorane kiravuga namwe vy'abana gicakizwi. Ati none iki kirato kuva ryari kirato c'umuntu akuze kizwira. Narinzi ni burya bw'abana biga gutambuka. Barahoreraho. Aho je nanje makuru arangoye gutanga. Canke ngira niyo formule. Dufate ko ariko bigenda, bitegerezwa kugenda ngira. None wewe témoignage nayo ufise. Oya basi reka ndakubaza. Wambaye ikirato kivuga. Nimugiye kukwambara ikirato kitavuga. Ewe uryoherwa. Je nambaye ikirato kitavuga niho noryoherwa none gaca ngira ubwoba. Ikitavuga uryoherwa. No noca niruka ati ewana. Basi none ikirato kigira gifyo. None nk'ubu ikirato wewe waruzi ko ari gishasha. Ukaza ubona kiriko kiravuga. Ukaca ubona ati none iki inzocambara indwi zibiri gabasha. Muri ya maguru yacu tugenda genda. Ati reka ndakireke kubera kiriko kiravuga. Cyo kiravuga ukaca kireke. Je nibaza ko baza kubivuga muri commentaire abandi. Ubundi je nibaza yuko ikirato. None we nta témoignage we nta kirato urambara. Utubwire yuko cazwiragira nka bijya vy'abana canke kitazwiragira. Je kweri je mu mico y'ikirundi je sindigera nambara ikirato. Ndahira. Nta kirato urigera wambara. Oya. Je n'umurundi w'umutima man. Uracari muri vya wewe bazokikwambika ku gahato rero. Je nzocambara ku munsi wa mariage. Kuri dote nzogisaba hama ndacambare ku munsi wa mariage. Okay. Sasa rero je rero kandi kirageze kuja kwambara ikirato. Ahantu. Ega ndanakigura. Taragitangira n'ivyunguka. N'ivyunguka biratangwa. Kirato ndakigura. Bien. Je mbona neza yuko muri kino gisagara abajene bakigura ibirato. Benshi na benshi. Oya abadashaka ingorane abata. Nshaka kuyiteranya kuba stress, ko ari ibirato, ikirato ubu ari cyiza wagishimye we kugira wevite bya bintu byo kwa muja kugitira barinda urinda gutakambuka za ngo ikirato ngo cagiye ngo nagitije naka canke ngo cagiye hanaka, urakigura tu kugira ucambare ko wishakiye. Ahantu vuba ukigura mu uwo mwanya. Muri uwo mwanya nejo ushatse ukakigura kubera nikizane motife nini. None gakoresha umwanya rero tudahendanye. Wewe uramaze kugura ikirato neza cyane. Usanze ufise ikirato? Oya, none abagura ikirato gusa n'abatabifise. Usanze ufise ikirato? Erega je mbwira gito canje cundi yumvireho. Yo ni mu bisanzwe. Ugura ikirato ariko ufise ikindi. Ni kuvuga ata kindi ufise n'ugura ikirato. Wogura iki none watakirato ufise wogura iki oja kugura ikindi gute? Yeah. Yeah. Nukuvuga wewe uvuga uti ugenda kugura ikirato ariko ufise ikindi. Ugenda kugura kugira wongereze ugire byinshi. None kwambara ikirato kimwe burya n'amakosa ko abapoire tuzi ariko babayeho. Oya, kwambara ikirato kimwe n'amakosa ko gihera n'ingoga reka. Gihera n'ingoga. Sanga caratabanitse muto. None uzokwamira ku kirato kimwe uri orege. Orege afise ikirato kimwe. Orege niwe kera yambara ikirato iki? Kimwe rudende. Ego. Urumva mu bisanzwe murakwiye gukaba ibirato pe. Man. Jewe sinzi. Urumva je rero naraguze ikirato. Cyo kirato nsanga muhungu mu kwaguka. Kandi je nakibonye umengo kwere kirankwiye mbona gisa neza vraiment. Mbona gisa neza kwere kiratagase bakinye kuraza karato baje kukoza. Ndavuga ati kwera karato kwere ni size yanje kabisa. Ndambara. Tega basuye kuntora nisubiriye mu nda. Eka. Wakirokeyemo. Muta. Reka ndiyumvira ati none yaba nifite ikindi kirenge. We ni gute wambara ikirato ugasubira mu nda? Reka caragutse ni wora mani cari caragutse ku buryo jeje nyene nagira nubwo mvuga ati none ibirenge byambara iki kirato ni ibirenge nyabaki ni ibirenge vy'ingamiya. None ico kirato basanze bagikotesha. Izo biyo birato baragikotesha mu isanzwe. Uva umwana gitora no munsi akacambara. Urashobora kucambara imisi akagitora akacambara. Ubundi akakimarana imisi itatu agagikura hama naka kaza gatora na. Yego ni wewe gusa ni wewe kuvuga ati. None ico kirato kwaguka wumva ari gisabo canke nitegeko. Oya none je nari nzi ko gishobora gusubirana uyacambaye. Oya none umaze kumva ujya aje kucambara afise ikirenge kinini. Ujya wundi afise ikindi kirenge kandi birenge ntivyigera bingana. Ya. Canke je naho nahumuwe n'akarenge gato. Wewe rero wewe aci usanga ufise akarenge gato. Ya. Urumva kukirokeramwo biroroshe. Niyo mpamvu rero. Rero iyo haza uwundi mumesha afise kuguru kunini ikirenge kinini nta ngorane nimwe yari kuhaba kubera cari gisanzwe caragutse nta kibazo. Kandi ubundi ibirato vyagutse abajene benshi nivyo bikundira sinzi. Ibirato vyagutse mu bisanzwe ntibinagwa ntibinatera n'ingwara. Kirato cagutse ni tu kaba wihereje ukacukura akarenge kawe kari fresh gacha witahira kaza koze akarenge kavuye mu kirato cagutse usanga gasa neza. Je sinzi jewe ivyo bintu urabizi nakubwiye ko ndi umurundi w'umutima. Twe turayaga n'umuntu amaze kwambara ikirato afise ikirato ciwe akongera akaba yaraguze n'ikirato ariko je nanje nkaba narambara ikirato urigera wamba nuko rero mba ntituza guhuza ariko urafise ikoroshi none iyo koroshi umva imaziki none rega ikoroshi niyo gushona. Yo gushona? None gushona none idashonye wumva yitwa ikoroshi. Igera bugitaroba bayitiki. Oya none ndakubwiye gushona. Rega gushona we ntiwumvise icarico. Nimba ari ikirato cagutse. Ndagishona nkacegeranya. Hama nawe niwaza kucambara ugasanga caregera. Sinzi ngo nahano ngo mu buyenzi ngo bashonera ibirato. Murara abantu bashona ibirato kwe. Ikirato caragutse ngo mu misi ugasanga ngo bakigabanije. Yego. Je nanje urumva ikoroshi yanje yokora mu ubwo buryo. Nimba catabutse ndagishona muri ubwo buryo. Nikireho hanura abajenere biki gihe ku cerekeye ikirato, ubuzima bwo kwambara ikirato bw'iki gihe. Je nababwiye. No kubaho nk'abapoile. Wewe baho ufise ikirato kimwe ntaco uzoba. Ikirato kimwe conyene kiragukwiye. Ikizotabanika. Gitabanitse ari wagitabanishije ntaco bitwaye. Ya kuko ubundi umuntu aravuka akabaho. Hanyuma Agatabanisha. akihangana, uwo n'umujene. Hama hageze ko yambara ikirato, akagitabanisha. Akagisaba ku munsi wa dote, akagisaba. Kuri Hama ku mariage, munsi wa mariage akagitabanisha. Akacambara, naca agitabanisha, aracambara rero. Mbe urazi master, rega wivyo uriko urasigura, cyari umujama nzi yigeze kumara imyaka myinshi atakirato yambara muhungu. Erega hageze ko yambara ikirato muta, erega ca kirato yagiteye n'ingwara. Cyagenze gute? Muta. Urabona hari ukungene wambara ikirato ugasanga amashesheti, wewe amashesheti warikawushije cane, ca kirato ugasanga hari amantu zenye yagwiriye mu kirenge. Rero amasystème, we nturabona umuntu, hari umuntu agize uko kuzuru, uzibona amavuta. Uramaze kubibona? Ugasanga rero umutipe kirato ciwe yashu rero kirabiri yashu nyinshi cyane, ku buryo ya yashu ikomera n'amani ikirato ciwe. Ikirato muhungu caragwaye ku buryo kijya kwa muganga, muganga akibwira ati: "Nukuri wewe iki ikoroshi yagushonye." Ngira imaze imyaka mike yari 15 itambara ikirato. Ubwo utegeza kukuvoma urumva. Aya mamfere. Ni ukuvuga ni ca kirato usanga cari kigifise n'agasashe. Tegifise n'agasashe. Batigeze bagakurako. Batagakuyeko, ikaca gihura n'ikoroshi. Gaca Imaze gihura igihe kirekire. Oya, mvuga ikirato. Oya, ikoroshi imaze igihe kirekire cyane. Ni ikirato cari Ikirato cyo yari simple. Dufate ukuguru, ikirenge, dufate ikoroshi itigeze ishona. Ishona. Hama yari kiriko n'ishashe nyene iri muri emballage imeze Asha, neza. ikiri original. Batarayitunganye, batarayishana kwa muganga ngo bayitunganye. Oya, bari barayitunganije, ego, ariko rero hari ukungene ikirato kiriko uri kuramba ugira urugendo rurerure, iyashu iba nyinshi cyane, iyashu ikaba nyinshi, ugasanga iriko iraguseseka mu kirato, iyashu iriko iseseka mu kirato iva mu mutwe. None iyi yari yashivuye mu ikoroshi? Mu ikoroshi. Yagenze gute ivyo bintu bwa mugabo? Urumva ewana iyashu Ibintu yarasesetse. birangoye. Iyashu yarasesetse ikiringo c'iminota 30. Urabona ujya mwanya w'iyashu uvuga ati aho mwanya w'iyashu rero agiye kwe naje kwambara ikirato. Iminota 30. Erega ewana maki ikirato kirasaba ikigongo ati: "Ewana ukuri rabi yashu rabi aho Ahandi bandaniriza." Ahandi bananiriza, jewe ikigega cuzuye. Erega Iyo nkuru iyo nkuru ni ni ya sérieux. Oya. Ni ya sérieux. Oya, nyimba ari ya sérieux, washizemo kurenza urugero man, ivyo naho vyo ivyo ntibibaho. Ivyo nk'umuntu yize ivy'umubiri, ivyo yobisigura umuntu yakoze mu Ivyo rero none wewe nturabibona yuko iyo umaze igihe kirekire utambara ikirato, ucambaye usanga iyashu ugira aba ari nyinshi cyane gusumba. Ingorane je ntavyo ndabona kuko ntaco ndambara. Okay, wewe uzobibaze. Rero uzobibaze iyo umuntu, iyo umaze iminsi myinshi wambara ikirato, haragira igihe iyashu utagira iyashu iza ari nkeyi cyane, akayashu gake gusa. Mugabo iyo umaze igihe kirekire, bro. Navyo narinzi. Ikirato kikiyumvira ati none murambi nyibiri ayo mabanga nkayo. Oya. Je karabaye Oya, rero. Uzobaze bazokubwira, sivyo? Gazi, reka rero je ndabashimire cyane. Sinzi ko Master Key hariho ubundi bwoko bw'ikirato babwira, ariko je mbona umengo ibirato ubwoko ni bubiri gusa, ni ikirato cagutse ni kitagutse. Nivyo navuze mirya ndirimbo. Hari ikindi kirenze kijya. Oya, ikindi sinzi. Bon, jewe nivyo nabaganire nibijya. Nimba uvuye mu rugo haruguru umanutse uje uva mu Uja ku cyaro Musaga. ushaka ikirato ciza kigukwiye, Ku Musaga. Fatira agafire ku Musaga, kuko rega ku Musaga niho ushikira kugira winjire mu gisagara. Uvuye Gitega. Uvuye ruguru uvuye Uvuye Gitega Ngozi. naho uzofatira aha mu Kamenge, mu Gatunguru, niho ufatira ifire. Mugabo urumva ntiuzorinda kwirirwa uriruka mu makartier ngo utwo ndondera ikirato cagutse. Weja ku Musaga Ibirato gusa. hajya ku Musaga biruzuye, ibirato vyiza byagutse kandi Urigera mpaka ndabwira ni hari abana beza babidandaza, babitanga. Ni ebana kubwa for them no drama, baraguha show. Nawe uba udafise amafaranga urigera mpaka ushimye. Ariko rero abari haruguru bamenye ko bari kugahiye, kuko ruguru baracabitse Je ibanga. hari umuntu yigeze kumbwira ati: "Basha na ruguru kwera ibirato vyarononekaye pe." Sha. Hari umujama yitwa Jewe. Leonidas kweri yarambwiye ati bro, We yarakubesha. Ahubwo mwebwe no kuronderera hanyene. We yarakubesha. Je nzi neza ko ubuhungiro busigaye ari mu caro. Bivana no mu caro hariho. Muga hari ahantu nzi mu ntara, nk'intara ya Bururi. We n'umunya bamwe bakunda amahera abanyamwaro. Oya, mwaro none nk'abantu bakunda amahera usanga ikirato kitagutse gute? Erega amafaranga arakora ibara. Ariko umunyabururi je ndazi ko i Bururi hari abantu bakigenda n'amaguru benshi batambara ibirato mura mwibarabara pa bakiri mu mico n'akaranga. Atakira atarigira yambara. Nka Key. Bon. Key vraiment ngira ngo ntarigira yambara ikirato ni nkanje. Key urabona Key? Turamushingira inama. Key ari umukobwa yigeze kumuha ikirato ati Key yambara ikirato. Atangura aramusoma irambara ikirato. Rero Key aca mubaza ngo ho wero sweet. Ngo bure hakurikira ikishe. None wetape ya mbere nibaza yari none ngo ntarakura abaye mwebwe mwamaze gutabanika. So nivyo rero je navuze ibintu nk'ivyo mvuze ko ruguru bonyine ariho bikigendeka twebwe vyatabanitse vyabaye futi nta bindi igisigaye no kubibutsa imico n'akaranga k'u Burundi. Kujya navuze nti aho hambere aho hahise ikirato nticapfa kwambagwa cambagwa ku munsi mukuru naho nyene umuhungu ageze kuba kugwiwe ku munsi wa dote yaragisaba ku munsi wa mariage akacambara ariko ivy'ubu n'akajembe gite ikirato ca minani cambara bucumi na butoyi yaracigeze nyumba kumi nawe atibagiwe. Ndabaza nti babakobwa babazezwa nzu muri iki gihe mumbonera bari ko muna bagenda mu gatondo bagataha ikirato ca TPS ikirato cabaye nk'ubunure. Wewe amateri mukoresha ziyo je ndiko nakoresha wewe urexagera kirato ca TPS igari kirato urabuka avuga ati none iki kirato kweri kino cambara ca TPS kimeze nk'ubunure urumva kwimvira ati none uyu inagondwa kweri ikirenge kicambara iki kirato ni cifarasi uri nagondwa. Reka tubashimire cyane guys mwakoze kubana natwe Imana ibarinde imikoshi ni Master Key na jewe koresha time. Ciao ciao. Yaga.